Sienx Yesu nyei mienh aah, baeng m'normh muangx longx oc. Ziouv Yesu Giduc gorngv, haaix laanh maaih m'normh oix zuqc baeng m'normh muangx longx. Meih mbuo hiuv duqv gorngv baeng m'normh muangx longx joux waac naaic gorngv haaix nyungc nyei? Haaix dauh yaac maaih m'normh nyei mienh gorngv waac naaic mbuo muangx duqv haiz nyei. Mv baac meih haiz liuz meih ei jienv zoux nyei fai? Longc jienv se dongh meih haiz liuz mv deix waac naaic meih oix zuqc dorh daaih an jienv meih nyei hnyouv ei jienv zoux. Mbuo sienx Yesu nyei mienh gorngv se, o, ndau wuov nyei mbuo sienx Yesu liuz mbuo mingh tin-dorngh, mv sienx wuov deix ndortv ndiev douz-koiv fai ndortv deic nyuoqc. Meih zuqc longx-longx hnamv mangc gaax meih duqv mingh tin-dorngh nyei fai oc. Se gorngv meih mv zoux longx, meih mv hnamv longx nor, setv mueiz daaih naaic, meih ganh dongh wuov zuqc ndortv douz-koiv wuov laanh. Mbuo sienx Yesu nyei mienh, mbuo gorngv taux mienh se lungh ndiev maanc mienh dongh sienx Yesu wuov deix. Gorngv se, o, yie mbuo sienx Yesu, yie mbuo duqv mingh tin-dorngh nor, mv baac sienx jienv Yesu daauh hnyangx, da'nyeic hnyangx, da'faam hnyangx gu'nyuoz, buo hnyangx gu'nyuoz nor, zoux duqv hnangv nyei, yaac maaih sienx fim, yaac gamh nziex Tin-Hungh, yaac muangx Tin-Hungh nyei waac. Mv baac buo hnyangx jiex liuz nor, m'normh hoz gorx, daamv hoz gorx, mv gamh nziex Tin-Hungh aqv. Nzunc aac, daaux nzuonx corc sangx mbuox Tin-Hungh gorngv oix zuqc zoux nyungc, oix zuqc zoux nyungc. Meih dorh Tin-Hungh daaih zoux meih nyei bou, yietc aax gamh nziex Tin-Hungh nyei hnyouv mv maaih. Naaic meih haih duqv mingh tin-dorngh nyei fai? Haaix laanh sienx Yesu nyei mienh mv maaih gamh nziex Tin-Hungh wuov norm hnyouv, mv maaih muangx Tin-Hungh nyei waac wuov norm hnyouv, mv zuqc hnamv gorngv meih duqv mingh tin-dorngh. Se gorngv meih maaih gamh nziex Tin-Hungh wuov norm hnyouv nor, meih gamh nziex mv zoux dorngc zeiz nyei saah? Meih gorngv, o, hnangv naaic nyungc meih haaix nor haih hiuv duqv nyei hnyouv? Nyungc meih ganh ni? Zeiz nyei lorqc, yie mv hiuv meih nyei hnyouv, aeqv, meih yaac mv hiuv nyei hnyouv. Mv baac meih hiuv duqv meih ganh nyei hnyouv, aeqv, Tin-Hungh yaac hiuv duqv meih nyei hnyouv. Meih dongh haaix nyungc mienh? Hnangv naaic, meih maiv zeiz gorngv oix zuqc gamh nziex yie, mv baac meih oix zuqc gamh nziex Tin-Hungh. Aeqv, m'nziex maaih ziangh hoc meih mv gamh nziex meih ganh, mv baac meih oix zuqc gamh nziex Tin-Hungh. Se gorngv meih mv maaih gamh nziex Tin-Hungh wuov norm maengc, wuov norm hnyouv, meih mv haih duqv mingh tin-dorngh. Weic zuqc meih mv gamh nziex Tin-Hungh naaic, meih oix zoux haaix nyungc zoux, oix gorngv haaix nyungc gorngv, meih nyei maengc mv tiuv. Meih zungv corc aengx gauh waaic jiex ndau mv sienx nyei mienh. Naaic meih hnangv haaix nor haih gorngv mv sienx nyei mienh, mv sienx Tin-Hungh wuov deix oix zuqc mingh douz-koiv? Tiuv meih nyei maengc, zorc meih nyei eix leiz, zorqv Tin-Hungh nyei waac dapv bieqc meih nyei hnyouv gu'nyuoz mingh ei jienv zoux, mv zeiz kungx haiz liuz hnangv. Haiz liuz oix zuqc zorqv dapv jienv hnyouv gu'nyuoz ei jienv zoux, gamh nziex Tin-Hungh, muangx Tin-Hungh nyei waac. Hnangv naaic cingx daaih gengh zien benx Tin-Hungh nyei fu'jueiv.